Ansar ve Karina'nın şakırıma tura gelip sonundan da şarşamay, talmay ortamızda gelin ister. Rahmet. Karina, tohta, köt Ansar'ı o. Birge, gümesi kemine ortadan yedir, yedir, bayağı Karina всегда алғашып кете береді екен, е? Оның сыры неде? Почему? Қолынан жақсы тапсыста. Есіңе сақтап ал, Карина. Қыз бала әрқашан сол жақта тұрады. Ер азаматтың сол жағында. Оң жағына шықпа. Егер де күйеуінің болашақ жарының хан болғанын қаласаң, әр жайын оң жақтан ұста, музыка қойып, бір-бірін айнап билеп келіңдер. Осы кетпе, хорошо? Чуть-чуть сен алдыда, чуть-чуть сен артта. Кетпе. Ал, дайын болсаң, молодежь, поехали. Ортаға. Қолынан жібердім уже құлайын деп қалдым көрдің ба нельзя отпускать енді құрметті о аңса жалпы всех знаешь налево смотри направо всех знаешь точно енді осы қонақтардың ішінен мне надо самое активное танцевальное гости төрт мужик парень керек Төртеу, төртеу. Бірінші, кого можно звать? Первый. Кто лучше танцует? Как, не жүрек. Алтай ма? Жоқ, өзі келеді. Аты кім? Әлібек. Әлібек бар ма? Әлібек. Әлібек, биле, биле. Биле, биле. Биле, биле. Тура сен сияқты берейін екен, вообще, күшті. Екінші, второй. Коки. Кім? Коки. Коки. Коки! Не деген астам. Коки! Весіле, Коки, оқтаға! Бейне! Бейне! Можна? Құда баған отыр ма соқсы можна? Дядя Саня. Саня? Дядя Саня. Құдалардан бар ма, который лучше танцует, знаешь? Дед кто? Дядя Ваня. Он здесь есть? Дядя Ваня, можно вас? Такой фигурный. Дядя Ваня, все! Өскенде сендер осындай боласыңдар примерно вообще күшті енді бізге қыздар керек құдашалар есть құдашалар желательно бойдақ или күйеу қызғанбайтын құдашалар мика мика апа апа что ли мика ханым бар ма мика жігіті қызғанбайтын сияқты Нурай, кто? Подружка. Подружка Нурай! Вау! Браво! Оказывается, бұндай да қызы бар екен, е? Енді туысқандардан еще. Қыздар, қыздар. Қайсар емес, қыздар. Гүлзада апа. Сені сұраған сияқты. Гүлзада апа бар ма? Бар, бар. Қайда ордаға? Апайымызды жақтасты. Молодец. Браво. И третий. Мына жақтан жетеді. Халық сен кәдімгі ойланып алсың. Қыздардан.
Nurgül Tati var mı? Nurgül Tati var mı? Nurgül Tati kayda. Kayda Nurgül Tati. Nurgül Tati. Rahmet. Rahmet. Çota randomga. Paka barınız kemit. Siz demала беріңіз, а? Сізге қиын болады бұл, а? Тойдың арты радомға шықпасын, а? Атыңыз? Жанар. Өте, қош келдіңіз. Рахмет. Енді төрте. Бағана қай жерде отырдыңыздар? Төрте. Соған бара беріңіздер. Қалдырма, қалдырма бірге, о? Не оставь? Не деген бара біздер? Күшті қазақ. Браво. Ал, құрметті жігіттер, сол жаққа тұрсақ. Парни налево, девушка направо. Егер де бір қатарға тұрайық. Sizlerge mümkünlük berilse, 4 жігіттің ішінен қайсысымен билеуші едіңіз? С кем вы хотите танцевать? С дядей Ваней. Дядя Ваня? Огромный вкус, да, у вас? Ого, золотистые зубы еще, да, богатые. Сіздің вкусыңыз? Галстук. Жігітіңіз қан жүрмесін сен, да? Оказывается, Майкл Джексон ай деген сен, да? Сізге? Конечно, жоқ. Ойға. Асып тұр екен ғой, а? Сен таңдамаса екен деп. Костюм шалған? Сәттен ұшылыстыр. Олай қарама, ұшылыстыр. Тамаша. Ортамызда би жарыс болады. Танцевальный конкурс. Первая пара участвует. Ортаға келейік. Смотрим друг на друга. Бір-бірімізге қарайық. Дядя Ваня, смотрим друг на друга. Да. Танец, музыка, любой музыка. В общем, вы должны танцевать. Первое место – деньги. Дұрыс түсіндір алдың ғой. Дайымыз ба? Есі готовы? Зажигай, поехали! Рахмет. Тәте, құда ғой просто, я. Жалғыз құда өз, я. Бейшігіңізе жайласағаныз, рахмет. Тамаша. Вы остаетесь. Замечательный танец. Сложные руки такой, рахмет. А орта керек. Не деген пара. Бір-бірімізге қарайық. Келіншегің бар ма? Бар. Қызғанмай ма? Қызғанып. Қай жақта отыр? Артық. Бір сөйсіп тұра бер. Дайымыз ба, я? Дайымызың поехали, кеттік ау. Ника, давай! Ника, давай! Судан шыққан бала сияқты, бірақ вообще сені күшті. Енді халықтан сұрайық, кім жеңімпаз екен, е? Атыңыз? Мерейлі. Мерейлі? Сіз? Әлібек. Әлібек. Сіздің ойыңызша кім жақсы биледі? Мерейлі. Сіз? Әлібек. Көзіңіз мерейліден қалады. Сіз? Мерейлі. Сіз? Мерейлі. Апай. Не ваша вкус еді? Кәте, сіздің ойыңызша кім? Екеуі, да? А, екеуі сіз? Мерейлі. Бәсек, көзіңіз сіз? Мерейлі. Сіз? Мерейлі. Сіз? Мерейлі. Ендіше көпшілікті қалысын бойынша, әлбек ренжімен. Просто келіншегі бар, қанап-қанап. О, следующий пара. Опа, интересный танец. Зовутыңыз? Ержана. Нұрзада. Нұрзада. Гүлзада против Ержана. Дайымыз ба? Белге қуат берсін кеттік. Таяқ. Базар жоқ.
Kereslara. Ortada. Birbirine iyi yapıyorsun ama sen. Neyse sevgisi. Smotra bir madruga. Dayımız var. Dayım olsa. Poyakalı. Şimdi halka sırayı sizden önce kim jaksı dedi? Nuray! Nuray? Onun da zorun yok mu? Siz? Ekeğim! Ekeğim! Siz? Ekeğim! Siz? İki öde! Aha, bileyim hadi! İki öde! Siz? Kız var mısın? Kız var mı? Siz? İki öde! Oo, sırt! Көкем неге деген сіз? Ер жігіт. Ер жігіт. Алған күсі басқаша келе. Көкем, сіздің ойыңызша кім жақсы білейін? Ер жігіт. Екі жастағы тос. Не, бар қарап отыр десең. Сіз? Ер жігіт. Сіз? Қыз бала. Сіз? Қыз бала. Сіз? Қыз бала. Ол бала ше? Жақсы мен дейді сонымен. Куда? Вы скажите, кто? Ничья. Ничья? Давай, второй тур тогда. Ничья, ничья. Куда сказал, куда сделал. Давай. Ничья, давайте, поехали. Завершающий момент. Вы все готовы? Поехали. Ат үшін рахмет, ренші мен айт, тамаша. Ал, бірінші тұр аяқталды, екінші тұр финалға жолдама. Кто лучше танцует, сол финалға шығады. Кім жақсы білемейді, сол третье место. Дайымыз ғой, а? Девушки готовы? Если готовы, зажигаем финалға жолдама. Поехали! Негіз, кей көріп кесен сені солай бейлі шоғын. Шынчоғын құтылсын, батырымен. Финал, батырымен. Теперь финалға жолдама. Интересно. Ого. Первый раз с мужиками. Первый. Ничего, посмотрим. У казахов все нормально. А, дай ему сад, финал жолдама. Поехали. Джигит? Двое джигит там. Который из них? Белые волосы или черные? Белые? Я тоже так знаю. Джигит. Хай джигит. Сейчас. Копы, деми, нормально откомисты, да? Дай подними джигит. О, куда вы, да? Каждый под возрастом, да? А, вот так сделаем. Куда? Теперь ничья. Смотрим в глаза. Прямо смотрим в глаза, не смеемся. Кто смеется, тот третье место.
не смеемся, давайте смотрим в глаза. Если готовы, поехали. Смотрим в глаза, не смеемся. После 30 минут. Деньгамбазга Акшалы силы пост 2000 тенге. Кто может стать спонсором среди гостей? 2000 тенге. Каспи не прогонает. Новичка есть? Кельчинг, это кого-то помнил, да? Давайте посмотрим, кто станет чемпионом 2000 тенге. Спонсор, а, 3000? 2000 спонсоров. Еще есть спонсоры? Зовут вас? Руслан. Руслан Чуска. Браво. 4000 тенге. Мәссаған. Беташаға бермейдесің реально. Тамаша. Мәссаған. Рахмет. 5000 тенге чемпионы. Прикиньте. Еще. Неужели үлкендерден ешкім бермейді? Рахмет, брат. Әрең бердің ба нормально ма? Нормальныйға да? Точно? Әрең берген ақша береге салмайды дейді. Нормальныйға да? 12 мың теңге чемпионға. Кейін рахмет айтып бастап берген. Ал, смотрим друг на друга. Чемпионға ақшалай сыйлық. Если победите, этот денег будет ваш. Готовы? Молоды? Нет, ваш. Дайымыз ба? Дайым болса, поехали! Финал! Спасибо. Вы же готовы на это? Спасибо, что рахмет. Мне бедные, что я хотел сказать.